Buenas tardes, compañeros. Estamos aquí con una compañera de mi trabajo, su nombre es Liz. Tiene 6 meses de embarazo. En este momento este es el latido del corazón de su pequeño baby. Acércalo para que se escuche bien. Está estable, tiene un buen ritmo cardíaco. Es un examen muy sencillo que lo puede realizar cualquier persona. Note que no demora más de 5 minutos poder ubicar el corazoncito del baby.